Umbanna to mali' sola tio. Denna pa'pasule tanduk tedong e. Pasibawa nasang. Kua tanduk tedongna Ne' Kalani. Lagi pasule mo e. Oh. Tandukna Ne' Kalani te. Dipasibawa punti, sia dao kayu. Tuak. Ya, tuak. Jadi iate mai gayang lotong, male dipasule mo to. Ko inde buktinya kumua dipasule mo. Na keppang-keppang tong mo umbai, magasa te tuakna ada keppang-keppang mo. Oh. Jadi keppang-keppang mo to, taressa mo umbai to, magasa to tuakna iyo sia kayu. Oh. Jadi to mengganti nasang ada' to mi susi to. Daripada mo to komentar dolo. Nah. Saba' sisala sarkemba tu tongkona sa. Yo punna. Nanti misalnya, nanti misalnya, nanti misalnya. Oh. Nanti misalnya lah. Padahal di misalnya. Nama jama. Sibe tu masale ratu sia suku. Oh, mesti ya. Kampung, kepala batu. Siap, lihat kamera video dulu. Nanti diulang. Ya, anak dulu. Yo, yang pasusi mo to yo, karena ada yang mewakili. Sola anakna dolo. Iya, Om Sandi, sola. Oke, siap. Mane, ke bawah lagi. Oke. Dua, tiga. Ya, satu, dua, tiga. Ini juga siap. Ada nih. Ya, satu, dua, tiga. Geser kamu saja supaya selesai. Oh, berdua. Memang ada toh. Mama Dandi sola anakta. Kalau ada di sini semua. Oh, Kalando, yo. Adi, adi to. Yo, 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 adi to. Satu, dua, tiga. Bisa duka dako, siap-siap keluarga anak Nelita. Mane Monina. Tadi betul, sudah kamu tadi. Waktu. Sudah mi waktu. Ya, oke, waktu. Sudah. Lihat sini, satu, dua, tiga, lagi, satu, dua, tiga. Aku mungkin salah apa lagi? Oke, selesai. Massambayang. Oke, ya. Ya, tuh. Oke, siap. Terakhir. Ya. Oke. Pammulami kita, pammulami. Satu, dua. Ke sini, pindah semua. Lain kita pindah nasang dia madok koe. Ya. Dolo, ya to. Ya, dia dulu, dolo, Bung, ya. Pada tu ni atau matua, ya to. Ya, oke, ya, minta dolo tu. Nenek. Ama dolo namanya. Ya, sidorong-dorong kita balik pamulai. Angkat, angkat batu, bagasa tu, batu, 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 bagasa yo. Woi, sadia ko. Bantu, bantu. Bagasa yo boko, na tempel kalau namanya. Awas. Ya. Jadi miki massambayang punala na tadi kilalai. Nah, di pasadia tenda. Oh, banyak kiri ya. Ini. Walau si manusia tu, minum so. Male pidana. Tena di padolo lang noto. Pikirannya pikiran nomor tena noto. Ya. Angkat, angkat. Magasa te. Magasa, budak te. Te, magasa te. Pela, pela. Budak. Lagi. Ya, angkat di dolos to. Oh. Angkat, angkat, karang yung. Ya, maju, maju, pwede te. Wala na ilu. Pekilala, pekilala ambulans, letena ko dolo to. Awas. Oh. Ini nasang tu keluarga Talimbung iyo. Di bawah semua ya, ada kok. Keluarga tidak ada kecuali sini mereka. Ampun. Miring, miring, miring. Ada keluarga. Ada keluarga. Pak, laku ke sini. Nasang. Ya, ke situ, ke situ. Ke mana? Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, segenap rumpun keluarga di tempat ini, mari kita siapkan hati dan pikiran kita untuk datang kepada Tuhan dalam ibadah saat ini, ibadah pemakaman almarhumah Ibu Fransina Rapak dan almarhum Bapak Insinyur Mateus Sariubang, M.S. Yang terhormat Majelis Gereja Toraja Jemaat Leatung, Bapak Pendeta bersama dengan penatua, diaken, dan juga segenap majelis yang datang dari tempat-tempat lain. Kita bersama-sama memuji Tuhan dari Kidung Jemaat 26 ayat 1 dan 2, Mampirlah Dengar Doaku. Orang lain kau hampiri. sekalian. Silakan. Dan sesudah nantinya kita sambut dengan menyanyikan Pa'pudian Toraya 91, Kamumo, o Puang. Orang yang duduk dalam lindungan Yang Mahatinggi dan bermalam dalam naungan Yang Mahakuasa akan berkata kepada Tuhan, "Tempat perlindunganku dan kubu pertahananku, Allahku yang kupercayai." Amin. Solo dari keluarga, anak kekasih Ratu. Sisolangku sia siulu' sola nasang tu dipakaboro' lan Puang. Lan attu iate kadanna Puang la tabasa, la taperangi sia la tanannung. Apa dolo demi to maikomi ta massambayang. O Puang sia Kapenombanki dao suruga, lan te allo tu kirencana sisola te mai to ma'rapu, la umpulungkunni marampa' inde batang rabukna te to matuangki ba'tu siulu'ki. Pa'tunduanmiri, kima'din la matoto' unnangkaranni. Susi dukamoto tu mipapayan randuk dio mai direncana te sara' sae lan te attu iate. Ondonganna o Puang, ke lan attu totemo ma'din pakanne sitammu-tammu misa' sola misa' marassan umpenombaikomi. Inang kipatongan kumua belanna panganta'mi sia pa'kamaseammi lako kami. Iamoto kila umbasa, la umperangi sia la unnannungi lan attu totemo. Apa dolo demi to massambayangkan mati' kalemi. Kumua la mikuasaikan ulunni kuasa Penaa Masallo', kipahangi te kadammi mendadi pentoean lako kami umpatarru'i te mai katuoan. La ma'perangi. Lan sanganna Yesus Kristus kimassambayang. Amin. Dari Keluaran pasal 13, Keluaran pasal 13 ayat 17 sampai 22. Keluaran 13 ayat 17 sampai 22. Cara Allah menuntun umat-Nya. Cara Allah menuntun umat-Nya. Setelah Firaun melepaskan bangsa itu, Allah tidak menuntun mereka melalui jalan ke negeri orang Filistin, walaupun jalan ini yang paling dekat. Sebab firman Allah, jangan sampai bangsa itu menyesal apabila mereka menghadapi peperangan sehingga mereka kembali ke Mesir. Tetapi Allah menuntun bangsa itu melalui jalan memutar di padang gurun menuju ke Laut Teberau. Dengan barisan teratur, orang Israel berangkat dari tanah Mesir. Musa membawa tulang-tulang Yusuf, sebab dahulu Yusuf telah menyuruh anak-anak Israel bersumpah dengan sungguh-sungguh, "Allah pasti akan memperhatikan kamu, maka kamu harus membawa tulang-tulangku dari sini," katanya. Lalu orang Israel berangkat dari Sukot dan berkemah di Etam di tepi padang gurun. Dan pada malam hari dalam tiang api untuk menerangi mereka, sehingga mereka dapat berjalan siang dan malam. Tiang awan pada siang hari dan tiang api pada malam hari tidak beralih dari depan bangsa itu. Kemudian dari 1 Korintus pasal 15 di ayat 35 dan ada beberapa ayat selanjutnya tentang kebangkitan tubuh. Ayat 35 sampai 36. Tetapi mungkin ada orang yang bertanya, "Bagaimana orang mati dibangkitkan? Dengan tubuh apakah mereka akan datang kembali?" Hai orang bodoh, apa yang engkau sendiri taburkan tidak akan tumbuh dan hidup kalau tidak mati dahulu. Ayat 42. Demikianlah pula halnya dengan kebangkitan orang mati. Tubuh yang ditaburkan dalam kebinasaan dibangkitkan dalam ketidakbinasaan. Yang ditaburkan dalam kehinaan dibangkitkan dalam kemuliaan. Yang ditaburkan dalam kelemahan dibangkitkan dalam kekuatan. Yang ditaburkan adalah tubuh alami, yang dibangkitkan adalah tubuh rohani. Jika ada tubuh alami, ada pula tubuh rohani. Ayat 54, sesudah yang dapat binasa ini mengenakan yang tidak dapat binasa, dan yang dapat mati ini mengenakan yang tidak dapat mati, akan digenapi firman yang tertulis, "Maut telah ditelan dalam kemenangan." Saudara-saudaraku yang terkasih, berdirilah teguh, jangan goyah, dan giatlah selalu dalam pekerjaan Tuhan, sebab kamu tahu bahwa dalam persekutuan dengan Tuhan, jerih payahmu tidak sia-sia. Pada mala'bi'na kadanna Puang tabasa ba'tu taperangi, moi talan a'gan kamasussan tontongki' sipatu tontong umpudi Puang, belanna tontong bang napakamasean te attu lako kaleta sola nasang. Tananai umbasa tu diona kadanna. Na digente' kita maupa' kita tontong bang ta pogau' lan mintu' allo katuoanta. Tuntunan Tuhan membawa kita kepada kemenangan menjadi tema perenungan kita. Tuntunan Tuhan membawa kita kepada kemenangan. Tomatuangku sia siulu' sola nasang, ianna den inan la dinii male, na maleso kumua iatu inan iato iake la maleki' lako buda tu lalan bisa diolai, tantu iatu didaka'na ba'tu iatu la diolai, dikua kumua iatu mandappi'na na melo lalan. Ya, melo sia lalan lako sia mandappi'. Sia biasa duka kumua, moiraka na, ya, kurang melo sidi', apa dikua mandappi', ia bangmo to diolai. Bukan hanya berbicara soal kumua menghemat waktu, ianna to ma'kendaraan dikua menghemat bahan bakar, tetapi tentu ada hal-hal yang lain yang ingin dicapai sehingga melalui jalan yang dekat. Ternyata mandappi' ia tinde jomai Mesir lako tanah perjanjian, tanah Kanaan. Apa matumbai tona iatu diona Puang Matua male pa umpopemputai dolo te mai tau male mili. Apa tu dipokada lan pa'basanta, tomatuangku sia siulu' sola nasang? Tantu den tu diona rencanana Puang Matua. Iamo pale to kita yang membacanya saat ini tentu berpikir yang baik, berpikir yang positif. Tentu ada maksud Tuhan di balik semuanya itu. Ada perintah, ada keinginan, harapan dari Yusuf ketika dia belum mati, kumua, "Iatu batang rabukku dako' to la mibaa." Supaya janji Tuhan yang dijanjikan itu benar-benar terjadi. La mibaa dako' to tu diona batang rabukku. Walaupun nenne' duka pa memberontak te to Israel lan kalingkanna. Tapi Tuhan selalu hadir, baik siang maupun malam, seperti yang disampaikan dalam pembacaan ini bahwa tiang awan pada siang hari dan tiang api pada malam hari tidak beralih dari depan bangsa itu. Ada ungkapan bahwa hidup yang kekal itu akan diterima kalau kita menjalani dulu yang namanya kematian. Itu dari Alkitab seperti yang kita baca pada saat ini. Ya. Iate mai lise' tananan, inang la dilamun pi dolo, inang la mate pi dolo, namane tuo. Tang umpatonganni ba'tu ragu pa diona kamalimbangunan. Dia mengatakan, "Tetapi mungkin ada orang yang bertanya, bagaimana orang mati dibangkitkan?" Walaupun suka dan duka silih berganti kita hadapi, walaupun begitu banyak kerikil-kerikil ataupun duri yang harus kita lewati dalam perjalanan menuju keselamatan, tetapi tetaplah percaya bahwa Dia yang telah bangkit dari antara orang mati juga akan membangkitkan dan menyelamatkan kita sepanjang kita percaya kepada-Nya. Amin. Mari berdiri dan kita bersama-sama mengucapkan dan mengaminkan pengakuan iman kita berdasarkan 12 pengakuan iman rasuli. 12 pengakuan iman rasuli yang berbunyi, "Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anak-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak dara Maria, yang menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati, dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, naik ke sorga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, dan akan datang dari sana untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin." Silakan duduk kembali. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, kita akan menyatakan pundi kasih. Firman Tuhan dari 2 Korintus pasal 9 ayat 7, "Hendaklah masing-masing memberikan menurut kerelaan hatinya, jangan dengan sedih hati atau karena paksaan, sebab Allah mengasihi orang yang memberi dengan sukacita." Maikomi ta tole siumpu' Puang lan pangimbo samalele, ta massambayang. Susi tu mangka napenenen te mai to ma'rapu Puang, kumua inang makaritutukomi lako kami panampa mala'bi'mi. Tae' mitampekan, tae' misa'biangangkanni, tae' milamba'kanni. Solanni, moiraka na kapa'dean, moiraka na unnolai te mai kamasussan, apa tae' na la titemme lu rokko tu diona kapatongananna, sangadinna la napatongan kumua iatu diona kara-kara kamatean inang pangato'mi. Susi duka to lako kami sola nasang, iate kadammi umpakainga'kanni, kumua pissan attu la matekanni, iamoto la kipasakka' melo te mai penaangki la ungkampai piran attunna miate lako kami tu iannato, na iake dadi, o Puang, la tontong kitarima tu diona kasalamaran lu dio mai kalemi. O Puang sia Kapenombangki lan suruga, kipassambayanganni te mintu' anak ampona, siulu'na te tomatuangki tu mitambai lan mai tangnga-tangngaki massola nasang. Mama Sandi sekeluarga, Nene' Randanan sekeluarga, Mama Victor sekeluarga, Alin, Mama Dandi sekeluarga, Mama Nacita sekeluarga. Passakki sola nasang Puang te tomatuangki siulu'ki, pantan den te mai tanggung jawabna, den te mai usaha pengkaranganna, marassan unnolai perjuangan te mai anak ampo, la undake' te mai kaletteran utan, la undake' te mai kamanarangan kapessanan, lan lu masa pertumbuhan, passakki sola nasang Puang. Sia dennopa na iate mai torang tomatuangki, la tontong bang matoto', la tontong sabara'. Massambayangkan mati' kalemi, te mai sara' tu kiposara lan te inan, kumua dennopa na mintu'na to la nakalo' penaammi, na tontong bang la napomala'bi' sangammi. Iate mai to ma'rapu, tu puramo urrencanai sia umposara' tontong umpassakkei lan lu suruga. Bengkan tu silasanna kikande allo iate, sia padai tu sala budangki, susi kami pagarri' salana to kasalan lako kaleki. Sia da' mielorangkan diroso, sangadinna rinni pala'kan, da' narannangkan diata bulituk. Belanna kamu tu unnampui parenta, sia kapaan, sia kamala'biran sae lakona. Amin. Kasih yang sempurna telah kuterima dari-Mu, bukan karena kebaikan-Ku, hanya oleh kasih karunia-Mu. Kau pulihkan aku, layak untuk dapat memanggil-Mu Bapa. Kau beri sepakat Bapa-Ku, Bapa yang kekal. Saudara-saudara yang kekasih dalam Tuhan, pergilah ke dalam kehidupan kamu, pegang teguh firman Tuhan yang telah kamu dengarkan saat ini. Tetaplah percaya bahwa dalam setiap keadaan, Tuhan tetap bersama dengan kita untuk menuntun kita membawa kepada keselamatan. Terimalah berkat-Nya. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Menutup ibadah kita, kita nyanyikan lagu Ku Ingin Selalu Dekat. Ingin selalu dekat pada-Mu, mengiring Tuhan tiap, oh Tuhan Yesus, pegang tanganku. Silakan duduk kembali. Terima kasih untuk ketenangan dan juga terima kasih untuk pelayanan yang boleh diangkat Majelis Gereja Toraja Jemaat Leatung. Tuhan memberkati di sepanjang kehidupan dan dalam pelayanan. Kita melangkah ke acara yang ketiga, ungkapan hati pertama dari pemerintah, kalau ada yang hadir. Na ma'pakele sia nakua, ko tasola dao aomo pa do patarru'i kukua. Oh iyo. Jadi, kurre sumanga' tu kesempatan mibengkan jomai pemandu acara. Berhubung kumua wakili pemerintah, ia la kiparampo tu kami to ma'parenta masalah pajak. Iate kita inde Leatung, buda pa tu pajakta tae' mi ma'baya' pajak. Terus kedua, biasa napokada sia Pak Camat, la kupokada duka bangari, ko pialluan totemo, ko la hati-hati komi to mai te mai api sia apa mai. Terus program selanjutnya kita inde Leatung, ia tamangka te, kita keluarga inde Pa'pulungan, la tapasule te mai pengkarangan inde mai. Jadi ia ta ma'pasule te pengkarangan, ko anna bantuki te mai tondok to pa ko tantu dipasedia tu mai wai lassu. Terus kurang lebih mungkin ya 7-8 hari ke depan, la ma'corki inde te lo'. Te solora rokko. Tapi te senna la buda bang tenaga la dipake to. Saba' coran dami rante pola tapake, suta na den mangkara lalan lo' mai simpang lo' Kalolu Leatung. Tamangka to, kita mengarah ke Ampang Bassi. Saba' direncana la mangrara do Ampang Bassi 5, 6, 7. Jadi den te tikungan dolo tajama dolo to lebih meloi. Sekedar kita informasi inde, sulian inde kita inde tongkonan Pa'pulungan. Setiap 2 bulan tu kami inde torrona inde tondok membersihkan inde mai halaman. Iamo to na den tu isini inisiatifta kumua setiap 2 bulan inde nasang itu keluarga. Ditentukan satu hari sekaligus reuni keluarga to, tamatunu bale. Tapi misal tugasta te mai kita, torrona jolo kampong. Terus mumpung te iate mai anak-anak male merantau. Perangi te mai anak-anak male merantau. Suatu waktu na tae'mo kan inde te mai, tu kami to matuammi, tanggung jawabmi rokko pokadanni te mai bati'mi to mai te mai tongkonanta. Suatu waktu to, jadi iamo to kukuanina. Seberat apapun tu, ke denni te mai masalah sudah mai, tapi ta siangka-angkai keluarga, siangka mangsiak ya. Itu namanya keluarga yang kompak. Jadi iato, ke napobandinganni mama'na kita lan WA, kita Ne' Pasau, karena ada kita punya WA grup Ne' Pasau inde Pa'pulungan. Nah, sementara te mai to manu ko ma'kiring-kiring, apa ko mai na petua kita inde mai, ndak apa-apa kalian transfer 100.000 ke apa ke. Kami menonton mana penunu ilan. Oh, jadi itu namanya sama dengan rampok komi to, berpartisipasi sema bersihkan te mai halaman ne. Saba' tae' na mampu te mai kita na sitallu tu mesin potong rumput. Bai iamo to tu parampona lako kita sola nasang, bai den pa la napokada kakangku na bene. Nasonda na de kepala pako malureren dete. Wah, ko tabe' lako kita sola nasang, labirka lako Bapak Pendeta sia toron di pondokna sia di poto matuanna. Nalami kada mo Yona sima nina, pako nambai na tandai sura sima, ta tandai kumua, dia siapa tu tae' na mamaya. Nalapa-lapai mi nina to. Iare te kita lan inde Leatung, oh, biasa-biasa male manggi sembarang ma'alulian. Oh, na biasa to, alulian biasa to porusa. Oh, biasa to porusa te lu saba' kada tapolulian lu to kada to mayang apa ina ya mara to polulian. Jadi, tapasitolong melo ri ke denni te mai diangga. Te mai kita to matuanna, ko maden tu masalah suste. Wa senga' tatungkana, na senga' lao tata'na kala ko to, batu basianai. Ya mani la rusak ki to. Oh, Saba' ia kutere-tere te kita ne Leatung susi to sipepili-pili miki' tae' mata sitiro tongan. Oh, narugi kita ta sipepili-pili ri. Parallu ki' sikada ma'melo. Oh, napokada ni na io te iona keamanan, ketertiban ya kusanga te. Kemudian, oh, nalambi' kada mani na kumua iato, oh, te belanna kulla' allo, oh, na parallu ki' atau mi hati-hati te iona api. Na pasti la tau na kona lolongi bui na tae' ni lambe. Oh, iona bui, biasa-biasa terjadi pa iatu kubunta ne iong lilu umbai jarang tau talan niru inde Sangalla'. Jarang mi, padenni tu macekkong iong lu. Ba'tu bensin mi ta'delan, ba'tu masina mi rusak, ba'tu bui mi sidekkengki'. Oh, nenne re bui na buinta sola nasang te. Ianna tasae tama na kosong tasa'bara' awangmo ida tama nonong. Oh, palako kita te mai pa'rannuan, na biasa kita sengke ulu nenda la tasengki. Biasa kita sengke ulu, kada boko. Malam tu mila bake-bake bak. Oh, apa rene santo bak na io rele bake-bake. Oh, na bake na le tau bui. Iari ke na bai tau na tibe, iari ke na pake. Kasi pangari lanto. Aku io te biasa te empoku lon pajala masinangki. Ba, bensin sanga mai tonna. Sae rokko te melambi' tadi la mai menurun kalena masina. Na iapi na pura tu marangke lante ke. Nurung pi masina na tala dirangi ke la. Oh. Nurung mai nurung kalena. Pa'pakatana sia pa'pakilala lako kita sola nasang, manunganna te mai kadanna Puang tu pempiran-piran mota rangi. Na lako mintu' to ma'rapu kumua ko ke pantan sulekomi umpatarru'i te mai katuoanmi dio lu pantan, dio lu inan pantan simisa'mi, kitolepa kumua tontong bangkomi sipakaboro', tontongkomi siala mamase, iate mintu' tu mirencana lan te tongkonan kumua dennopa na ma'din dadi situru' pa'poraianna Puang Matua. Na ullendui te attu iate mewakili majelis gereja, kikua denni manii tu kipogau'na sitetena te pa'kamaian lan te pirang allo, sia randuk tonna direncana te apa dipogau', ke denni tang situru' pa'inammi kamu keluarga sia kita sola nasang, kikua pagarri'kanni tu iannato. Ya, kitolepa pagarri'kanni tu iannato, ke denni tu tang situru' pa'inanta. Ya, umbai iamoto tu kuparampo lako kita sola nasang lan attu totemo. Mohon maaf untuk segala kekurangannya. Selanjutnya, ungkapan hati dari keluarga yang mewakili dipersilakan. Pertama-tama, terima kasih kepada pembawa acara yang memberikan kesempatan kepada kami. Yang saya hormati bapak-bapak dan ibu-ibu Majelis Gereja Jemaat Leatung, dan saya secara khusus menyapa juga ke Bapak Ibu Majelis Gereja dan Bapak Pendeta dari Jemaat Karasik Rantepao. Rasa-rasanya tak ada kata lain yang dapat kami sampaikan kecuali terima kasih. Terima kasih kepada Majelis Gereja Jemaat Leatung yang telah melaksanakan ibadah dari permulaan sampai terakhir, telah mengkoordinir acara-acara ibadah, sehingga boleh dikatakan mendekati selesai pada hari ini. Terima kasih juga kepada aparat pemerintahan setempat, masyarakat setempat, khususnya yang ada di Jemaat di wilayah Leatung. Terima kasih kepada bantuan, perhatian, dan rasa simpati Bapak Ibu sekalian, sehingga acara ini dapat kami laksanakan sebagaimana yang ada sekarang ini. Terima kasih juga kepada semua keluarga dari wilayah lain yang berpartisipasi dan ikut memberi simpati kepada kami sekeluarga. Kami tak dapat membalas semua kebaikan ini, terkecuali berharap kepada Tuhan. Moga-moga semua kebaikan dan bantuan-bantuan yang Bapak Ibu sekalian berikan kepada kami berkenan di hadapan Tuhan. Itulah ucapan terima kasih dari kami, dan selanjutnya permohonan maaf jika di dalam melaksanakan acara ini ada hal-hal yang kurang berkenan di hati Bapak Ibu hadirin yang saya hormati. Kami mohon maaf. Itu tidaklah disengaja, tetapi semata-mata karena keterbatasan kami sekeluarga. Kami juga mohon maaf kepada segenap keluarga Pa'pulungan dan masyarakat adat Leatung, kalau sekiranya acara ini dilaksanakan tidak seperti biasanya. Hal ini semata-mata disebabkan oleh karena keterbatasan kami, sekali lagi, oleh karena keterbatasan kami dalam banyak hal. Maka saya mewakili keluarga untuk menyampaikan permohonan maaf kepada Bapak Ibu sekalian. Akhirnya, jika ada kata-kata saya yang kurang berkenan di hati Bapak Ibu, saya mohon maaf. Terima kasih. Itulah ungkapan hati dari keluarga pada orang tua kita yang mewakili diucapkan terima kasih. Kita melangkah ke acara yang keempat, yaitu penutup. Demikian acara dan ibadah yang boleh kita lalui bersama dalam kegiatan hari ini. Terima kasih untuk ketenangan kita. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Mangkapi massambayang, tamane nang kailangan oto. Sopir ambulans io muka mi petunjuk tu ara. Kede ko bilang kami sada oto, ko mende terok ko tau lai. Io komi sopir ambulans. Salah jalur komi manidako. Oh, pasang. Tomatuangku sia siulu' sola nasang, manna lako pamarapu, tena batang daging kamasussan, pamatoto' itu painammi, nanti. Kai mai komi ta palaku pa'tunduan langngan Puang, ta massambayang. O Puang sia Kapenombanki dao suruga, saemokanni umpelandi'komi lan te attu totemo, tontong ungkurre sumanga' te mai pa'tunduammi tu mangka mipapayan lako kami, sia tontong kitarima kinikmati sia lan te attu totemo. Passekke duka te mai kendaraan tu la dinii umpalangnganni male unnanta'i, dennopa na ma'din rampo melo lako to inan. Tongro umpassakke te mintu' to marapu masussa la umpatarru'i te mai katuoan, na tontong matoto' sia matana penaanna umpatarru'i te mai katuoan pa'kamaseammi, unnangkaranni te mai ma'rupa-rupa tanggung jawab sia mintu' rencanana. Na kami sola nasang ke pantan sulekanni antakan lan kalingkanki. Mintu'na te, o Puang, kisorong mati kalemi umpotete sanganna Puang Yesu, iamo Puang sia Pela'bakki. Amin. Enggak, enggak, enggak. Kakinya masuk dulu. Dibuang masih berapa? Batal, batal, batal. Batal, batal, batal. Ya. Jadi dolo te oto. Indo' namanya. Ya, ya, ada kayu ulun deh. Tena. Oh, iya. Cocok, cocok, cocok. Ya, tena, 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 tena. Ya, langsung do. Ini na goyang-goyang do. Ayo, tolong, anak, tolong, anak, tolong, tolong, yo. Tiga. Oke, bukan tayong. Di mana dulu? Alasna. Salah, salah. Iato mengkalonna pada meo to kita to ma'rapu, to nasang inan tiro bangmi. Tukar nih dia. Bukakan satu. Sudah diambil saja. Kelapa sih. Lele. Di sini. Molok. Ya, yes. Tabe', susi mo. Oh iya, bisa. Bisa siapa? Berarti na disetting mate Pak Giorgio, la tanai male ma'pangulu. Iya, ona iya na tiro ta siapa na susi ko tabe' lako kita mintu' rapu makamban. La dona mai Liatung, la kita nende Lampio, nde Pasang. Kumua lan te allo totemo, belanna nalambi' wattunna la tamenna na marampai, te torro tomatuanta sola siunu'ta sia nene'ta. Na ianna manna to belanna lan te inan la tapasola nasang inde lo, te lo to Patani, bono to Merambunna sola nasangi. Taru isau. Na dolo jo mai to, belanna den te berkat Tuhan napasadianki keluarga to ma'rapu. Watara na matumba iare te mai apa, saba' iatu kami nende ba kampa mo kanina. Doli aku saba' aku ikuala rampo sia do mai. Jadi apa to ki La nanii melayo untayan karampoammi, o Puang. Kikanassai sola nasang kumua pa'tunduammi Puang mangka unnanta'i te keluarga. Rampo salama' tama te tarampak. Sola nasang. Pasiliakan pamarapungan, Puang. Desa ta'tu kande pa'kamase memang kana kasadia keluarga. Tapi timang kurre sumanga' mipassakke, o Puang, den opa tu pamatoto'i sola nasang. Ma'tete sanganna Puangki Puang Yesu oto'na katuoanki ke massambayang mati olomi. Amin. Ya, Santi. Woi, mangka ko. Si Bamu, Bapak Dandi. Bapak Dandi. Sana yang sudah bilang dari kemarin lagi kurang itu. Kencing batu tu Harto. Mungkin masih siapa? Mainan orang sudah ke. Iya. Baina susi moto, maka siapa ma'rapu den pa kopi brik, den tongkonan, tasule lo mai niru kopi. Sattunna mo kopi dako to, jam-jam 2 mo le kopi brik. Oh, ne kapala. Iya. Nakande du, mantan itu, kande nakande indo'ku Ne' Munda. Mandi indo'ta. Iya. Mandi indo'ta to pangangku le. Inda sia, kita talendu. Kita mau kopi lo. Iya. Iya, kasih apa? Eris. Nah, mati foto. Sinu'na, sianakna. Data petang, anak kami, ambuna melo, melo. Ambulansia, keluarga, kalau bisa juga keluarga, kemarin sama sekali, kami lo olah sepi di Kota Mejo. Karena dengan baik di 200 meter, so. Jadi kita kona. Lomoko. Lomoko kita. Ambulans, kona malam hari, so. Orang mau bebas sakit-sakit kan kita tororo tau. Lomoko. Jangan, jangan jauh-jauh. Balik ke kita. Jeng, kau Jeng. Wah, ayo kamu ke. Siapa? Iya. Bantuan. Siapa? Ini kau lengkap link itu ya. Jandot, pada buah. Oke, Dot. Mami, mai. Mami, mai, kawan tanah dong. Kakak, mana semuanya? Siapa semuanya? Tarik, tarik. Itu video. Siapa tadi? On. Mana keturun? Oke. Boleh, Peter. Iyo, bisa mo maju dolo tu ambulans, bisa, na malio yung main mata. Maju dolo ko, maju. Ayo, pataru dolo. Iyo. Padomi oto te. Padomi oto dolo, ta massambayang. Tabe', lako Pak Pendeta Rudi. Iate Pendeta Rudi, taru buda tu apa nadaran. Patak kula pokadai, ma'tareka aku melaku aku. Ya, tomatuangku siulu' sola nasang. Na iamo misa' passanan tengkota, la ungkaburu'i te mai to dolo lambammo lan pa'kaboro'. Susi duka tanga' kita sola nasang kumua kenna dennopa ke tasalai tu lino, iatu dinii kaburu'ki' dikua kenna den sola te mai lu rapunta, iato dipakaboro'. Iamora para to, tapa'kullei totemo te, la unnanna marampa'i te batang rambu', inde te inang kapelayoanna keluarga. Na totemo te, la tapasundunmo tu passananta, tanna marampa'i te batang rabuk, tasorong tappui tama lisu pala'na Puang Matua, ta massambayang. Puang Matua Ambe' Makuasa lan suruga. Lu dio mai kalemi nanai sae katuoan, sia mintu' tuona nang la sule mati' di kalemi. Susi dukamo te nene'na Sandi sola papa'na Cita, kamu umpatibussanni tama lino sia lan pangissammi anna tampei te lipu daenan. O Puang Matua, tuoki mateki nang lan lima kuasamu. O Puang Matua, nakala' duka penaammi sae lako ma'din dikamayai te batang rabuk. Inan la dinai unnanna batang rabuk. Na totemo te, o Puang, dolo dio mai la kianna marampa' inde te inan kapelayoan. La kisorong tappu tama lisu pala'mi kumua, inde te inan kapelayoan iate lan a'gan kamateanna den attu dako' ke saekomo ma'penduan, ammi pamalimbangunni sule. Kipassambayanganni mintu' rapu, anak ampona, te indo' sia to matuangki, te la kianna marampa' tu salongi pa lino totemo te. Kamu Puang la tontong ussisolanni sitarru'na. Kamu Puang la tontong undaranai, unnindoranni, unninamberanni. Kamu duka Puang Matua kirannuan, la tontong umpamarra'i lan kasipuluran kasiuluran. Dennopa moi rakana iate mai to matuangki sia siulu'ki dolomo, apa iate mai kasipuluran rarra buku tontong marra', pa'inaan tontong sikala rambu roya. O Puang Matua Ambe' Makuasa, tontongkomi, o Puang, ussisolangkan sitarru'na, dennopa da'ki masussa susi to tae' rannunna. Na totemo te, o Puang, massambayangkan kumua dako' ke dako' kisoro' ungkaburu'i te indo' siulu'ki, kipantan la sule lako tongan banuangki, anta gallako tutunna lalan, kipada rampo marampa'. O Puang Matua, kikaburu' kianna marampa' batang rabukna Nene' Sandi sola Papa Cita. Lan sanganna Puang Matua Ambe', Puang Yesu Juru Salama', lan panganta'na Puang Penaa Masallo'. Amin. Kamu lan, sama aku bilang. Bisa. Ya. Mintu' posisi. Salah di Bapak Iwan, banjir ada lagi. Ya. Tahan di lama ya, sorong lama. Oh, iya. Ya, oke. Oke, oke. Oke. Itu kita tidak, nah, si Ampat kaki meja. Ampat kaki meja. Ampat kaki meja. Oi, misa' duka tim khusus te, seragam iya. Iya, mo melo na seragam to, sela ko to patani. Tapi, tapi. Angkai, angkai, angkai. Yo, yo, yo. Awas, yo. Kamu ini, deh. Yo. Tami, tami. Yo. Warna bisa, Pak? Mana bapaknya nih? Di atas. Di bawah, di bawah. Di bawah. Yang ada. Ya. Nah, di situ, oke. Awas, awas. Awas. Dulu, Mina. Ah, sudah ini. Sini, ketemu mama. Nana. Bukan yang memang ada yang aplikasi memang maksudnya. Nanti lagi, ya, mungkin kita masuk lagi ya. Air yang di bawah ini. Nomor 11. Naik ke kanan. Itu kakek di kiri atas. Oke. Oke, ayo, ayo, anak, ayo. Ya.